Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Ozordi nou progranm i live kot nou bann envite pour analize, diskite e donn zot reaksyon lo mesaz, lo serten pwen, lo mesaz lo Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan in prononse en pti pe letan pase. Avek mwan dan progranm pour koz lo sa size, i Msye Edward Arnacora e Msye Robert Moumou. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Mersi byen. Premyerman, pour konmanse, ki mannyer zot pou dekrir sa mesaz lo Leta Lanasyon ki Prezidan in fek prononse, Msye Moumou? Mon pa kapab dir en mo direk ki nou kapab dekrir li, me selman nou'n vwar Prezidan pe koz lo son leksperyans dan sa bann letan, mon kapab dir 89 zour, in tous enn de size kle, drog, COVID-19, lekonomi, de pwen, lenvestisman, prodiktivite, demann prodiktivite pour retournen. In koz osi lo progranm lo scheme FA4JR, koripsyon, i anvi en gouvernman efikas avek mwens birokrasi, i anvi prezerv lademokrasi, son ton, tonalite, mon war li en pe for, avek en mankman en pe, pa tro diplomatik at the same time, me selman in for e fran. Msye Arnacora. Mersi. Non, mon lobzervasyon se ki dabor i enportan konpran ki i lobligasyon Prezidan Larepiblik anba Konstitisyon, e in preski vin en tradisyon la pour tou le lannen donn en rapor lepep Seselwa lo Leta Lanasyon. E i enportan osi pour nou konpran, letan nou koz lo Leta Lanasyon, kwa ki nou pe koz lo la. Mon krwar ki letan nou pe koz lo Leta Lanasyon, nou pe koz ki sitiyasyon, ki kondisyon nou pei avek lepep Seselwa pe viv ladan. Akoz i enportan konnen. E mon krwar, mwan, personnelman, menm si mon panse ki Prezidan pe anvoy diferan mesaz, mon krwar ki ti pou pli konfortab pour lepep Seselwa konnen ki sitiyasyon ki zot pe viv ladan, ki zot ekspekte dan bann letan ki pe vini. E en keksoz ki enportan ki mon krwar Prezidan in mank loportinite, se met plis lanfaz lo sa ki pe preokip lemonn. E sa se COVID-19. Annefe, tou sa ki Prezidan in koze, ti devret kapab met li dan konteks COVID-19, akoz sa ki pe preokip tou dimoun. Sekirite imen, i zisteman annan pour fer avek Leta Lanasyon. Ou war? E letan nou pe koz lo sekirite imen, nou pe koz lo sekirite lekonomi, nou pe koz lo sekirite alimanter, nou pe koz lo sekirite lasante, nou pe koz lo sekirite kominote, finalman nou pe koz lo sekirite politik. Prezidan in pas an pasan lo bann eleman, me selman i pa'n met li dan konteks COVID-19 nou vin ladan. Akoz mazinen, ler nou koz lo Leta Lanasyon dan en leta normal, i diferan letan nou pe koz lo en kriz, pa selman nasyonal, me global. I annan plizyer keksoz ankor, mon krwar ki Prezidan ti kapab elabor lo la, pour met dimoun, pour fer lepep konpran ki sitiyasyon nou ladan. Akoz letan nou dir annou met lanmen ansanm nou tou, met lanmen ansanm pour fer kwa? Prezidan i bezwen dir nou kwa ki nou pou fer. E Prezidan in koz lo en sans solidarite, osi en sans pour montre patriyotizm, kot sak lakour i devret flot en paviyon Sesel. Ki zot panse lo la? Paviyon i reste en senbol nasyonal. Mon krwar i devret reste en ledikasyon, akoz souvan en paviyon ki reste dan lakaz bomaten ziska swar, 24 erdtan, 365 zour, i pa neseserman en bon lide, mon panse. Me si sa i son dezir, mon panse bezwen serten nivo ledikasyon, avek serten kondisyon lo la. Si i ede anmenn en sans patriyotizm, mon panse i ava en bon lide. Bon, mazinen, Prezidan in koz lo linite, in repet apepre kat ou senk fwa linite. Mon krwar i enportan ankor, me selman nou mank sa loportinite pour dir nou bezwen plis linite dan sa moman COVID-19. I diferan avek en sitiyasyon normal. Nou pa dan en sitiyasyon ki normal la. Me par kont, epi nou bezwen mazinen tou. Letan nou dir ki dimoun met en paviyon lo lakaz, sa dimoun i bezwen annan lakaz tou. OK? En kantite dimoun napa en lakaz, so i napa en landrwa pour li al hang sa paviyon. E avek sitiasyon COVID-19 ki pei pe fer fas avek, i sipoze annan bann restriksyon, me nou vwar ki bokou dimoun pe pran li parey business as usual, e kot nou'n vwar, nou'n tande ki pandan wikenn ki'n pase la, bokou dimoun in al lo lans, pe fer parti, e Prezidan in fer sa sorti dan son mesaz, e in demann ankor avek dimoun pour pran zot responsabilite e ekout konsey ki Minister Lasante i donnen. Petet, eski, ki zot krwar i devret ganny fer, petet pour fer dimoun konpran vreman sitiasyon ki nou ladan, e eski zot krwar i devret ranforsi bann mezir, e si wi, petet, ki bann mezir ki zot krwar i devret ganny ranforsi? Mon krwar i enportan pran COVID-19 dan konteks. I annan de eleman avek COVID-19 ki pe arive. Enn se proteksyon popilasyon, de se sitiasyon ekonomik. Mon krwar sa ki pe kree sa dilenm dan serten balansman ki bezwen ganny fer. Nou dan en sitiasyon kot bokou dimoun ti a swete nou tou reste dan nou lakaz, ki nou pa bezwen al deor, me unfortunately, avek nou sitiasyon lekonomi, se ki nou napa tou reste dan lakaz, nou bezwen al deor. E mon krwar i enportan pour kontinyelman met lanfaz lo bann prekosyon, mezir ki'n ganny mete, e tou dimoun i bezwen fer zefor pour abide avek. E si sa i ganny fer, ki nou a kapab osi pran atansyon, donn atansyon lekonomi pei. Letan mon ti konmanse, mon'n koz lo zafer sekirite kominote. Ozordi, nou tou nou satisfe ki transmisyon sa viris in ariv lo nivo kominoter. E mon krwar i enportan ki dimoun i ganny edike lo gravite sa problenm. Ledikasyon i vreman enportan dan sa sitiasyon. Plis ki sa, nou annan lapolis ki'n ganny latas pour asire ki dimoun pa groupe, akoz zot afekte lezot dimoun. Annefe, zot, i fason ki sa viris i ganny transmet. Me i pa toultan marse ankor akoz mankman ledikasyon. Dimoun dan kominote i bezwen konpran pour dir lapolis pa la konman en lenstriman pour fer zot ditor. Annefe, toulede, lapolis osi bezwen konpran. Lapolis i annan latas pour protez sitwayen. E konman sitwayen, ou pa kapab detri en lenstriman ki'n donn ou pour vey ou, i lozik, ou war. E sa relasyon ant lapolis avek sitwayen, i devret enn ki en kantite lanfaz i devret ganny mete lo la. Akoz finalman, ki arive, se relasyon ant lapolis avek sitwayen pa neseserman mars, me se sa ki fer sa bann konfrontasyon toultan. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa pei ki sa gouvernman aktyel in erite, i en pei kales kase e ki lo son zenou. Ki zot panse lo sa deklarasyon, Msye Nakoura? Be ankor, parey mon pe dir, Prezidan very economic about detay. Letan Prezidan ti konmanse, in fer sorti ki i pou fran, mon ti krwar pour dir i pou al pli an detay ki sa, akoz sa ki dimoun pe espere. Me letan i pa'n donn detay, lenterpretasyon sa statement ti kapab al nenport ki kote. Pour bann dimoun, pour Prezidan i kales kase, ouswa bann dimoun ki dan zalantour ki konnen, ki pe war, me pour lezot dimoun ki napa detay, pa neseserman leka. Bon. Mon panse in servi de trwa term, enn se ki kales kase, de in servi en term parey en zonyon, ki plis ou tir son bann lapo lo la, ou zwenn bann lezot layer. E lot keksoz ki'n dir se ki gra. Mon panse i pe koz bokou lo keksoz gouvernmantal e administrativ. Sa i lenpresyon ki mon'n gannyen, pour fer referans avek bann keksoz ki'n dir, par egzanp, napa file, pour fer referans avek bann board, bann sistenm gouvernman ki pa neseserman pe delivre efikas. So, sa ki mon panse i pe fer referans avek, si sa ki i pe esey dir, akoz mon get son aksyon apre, se ki in koz lo nou bezwen en gouvernman ki efikas, nou bezwen en gouvernman ki delivre, nou bezwen en bann board ki i pe fer sa ki bezwen ganny fer, sinon nou bezwen revwar. So, sa mon panse ki kekfwa i dan laliny sa term. Mon panse i en term ki pe for, at the same time, kekfwa i met plis definisyon, me mon panse bann plan daksyon ki vini dan bann lavenir pros, i ava donn plis leksplikasyon lo sa. E enn bann pwen ki Prezidan Ramkalawan in koz for lo la, i koripsyon, ki in dir pa pou ganny tolere, e in demann Komisyon Antikoripsyon osi pou fer lanket dan koripsyon dan sekter piblik, e in osi anonse ki Board Antikoripsyon pou ganny dizourd, e i donn Komisyon en an pou fer son lanket. Ki zot panse lo la? Mon dakor, akoz mon krwar bokou, tou dimoun i konnen pour dir, espesyalman dan sitiasyon kritik ki nou ladan an term lekonomi, enn bann konsern kle se koup depans, ki i pe esey montre pour dir, be gete, i annan bann depans ki pa neseser, nou bezwen koupe, e vwar si ou annan en lorganizasyon ki'n ganny met an plas, i annan en lobzektif, i bezwen delivre, e mon krwar nou tou nou war, nou pa neseserman pe ganny rezilta direk avek Board Koripsyon parey nou ti ekspekte. E stratezi ki'n dir, gete, nou annan en board ki mon krwar, mon ti dir 1.8 milyon, pa tro rapel sif dan mon latet. In dir, be nou pou pran larzan ki dan sa board, nou pou resanz stratezi, met dan set envestigater ki pou vreman investigate sa sistenm koripsyon e prodwi rezilta. E menm in al dan pli long, dir, be gete, si apre peryod letan nou pa pe ganny rezilta, nou bezwen kestyonnen whether sa lorganizasyon i egziste. E mon krwar mon 100% dakor avek sa. Si ou annan en lorganizasyon ki'n ganny donnen en lobzektif, i bezwen delivre, sinon ou bezwen revwar ki son rezondet. An prensip, mwan osi, mon dakor akoz sa issue koripsyon i pa enn ki nef. Annefe, letan Prezidan pe koz lo kantite depans ki gouvernman pe fer, parey pour lwe lakaz, lofis, pour donn kontra, mon asire ki par deryer tou sa bann kontra ki'n ganny donnen, sa pri enormeman ki pe dir i annan serten koripsyon par deryer. E krwar mwan, letan sa bann keksoz i ganny revwar, ou pou vwar pour dir petet ou ti kapab pey en kantite pli bon marse ki a. E ankor, mon tourn back ankor lo zafer kriz, nou dan en kriz, e letan ou dan en kriz, ou vilnerab, sirtou bann pti pei parey nou, e bann gro pei, ouswa bann gro korporasyon, i toultan kapitaliz lo nou, e koripsyon pou ogmante, e aktyelman, kantite dimoun pe konplent. Depi ler sa zafer COVID, nou annan COVID-19 pe afekte nou, nou vwar koripsyon pou ogmante zisteman, akoz i annan serten dimoun dan lasosyete ki pli vilnerab. What about pri marsandiz monte? What about donn biznes? E pli grav, OK, i annan kantite dimoun pe demande, sa vaksen ki nou pe gannyen pour nanryen, kot i sorti? OK, lekel ki par deryer? Ou vwar, i annan pei Lafrik ki menm dan nouvel taler in pase ki zot napa larzan pour aste vaksen. E sa bann dimoun ki annan larzan definitivman pou kapitaliz lo la akoz i vwar ou vilnerab. What about si en pei i dir nou, i a donn nou vaksen, i a donn nou en zil demen? Ki nou pou fer? OK? Pandan de swa, tou dimoun i mor, nou ganny wipe out lo map, ouswa nou donn sa pei en zil. So, sa zafer koripsyon, mon krwar i byen si Prezidan i anvi met lanmen lo la. Annefe, mon krwar depi lontan ti'n ler pour met lanmen lo la, e la i vin pli difisil ankor akoz nou dan kriz. Prezidan in osi koz lo transformasyon dan Departman Ladministrasyon Piblik. Ki kalite transformasyon ki zot krwar i devret annan dan sa departman? Mon krwar en keksoz ki'n fer sorti, se fonksyon DPA, si mon konpran li byen, met lanfaz lo bann serten fonksyon, sirtou an term promosyon. Akoz DPA ti annan enn son fonksyon, se ti garanti bann kontra, bann public servants, bann o plase. E li in dir, be, i annan bann sitiasyon kot serten pozisyon pe demann menm li pour fer en appraisal sa travayer, si i ganny promosyon oubyen non. E mon krwar ki in dir se ki gete sa, i en zafer departmantal. Si i en zafer en zofisye lanvironnman, Minis Lanvironnman ou deal ek sa. Pa bezwen ki mon enterfer ladan. E mon krwar in dir DPA i annan lentansyon pour sanz en pe son rol e son fonksyon pour vin plis administrativ e pa neseserman pe involve lo sa nivo promosyon oubyen non avek bann departman konsernen. Sa ki mon'n ganny lenpresyon lo sa. Wi, mon krwar statement Prezidan i kler pour mwan. E en keksoz osi ki'n mansyonnen, se ankor i pa nouvo pour nou tir politik dan servis piblik. E sa i ankor annan ziska la, ozordi, depi pli o ziska pli ba. E mon krwar, si nou anvi ki nou servis piblik i enn ki fonksyonn byen, efektivman, I vre, nou pou bezwen tir politik dan tou sa bann desizyon ki sa bann policy makers prensipalman zot pran. En lot size ki Prezidan in koz lo la, i mantalite serten lazenes Seselwa anver travay, ki in dir ki fodre sanze. In osi dir ki lakantite travayer etranze dan pei ki annan GOP i o. In anons nouvo polisi GOP kot Seselwa premye. Premyerman, eski dan zot lopinyon, zot krwar nou bezwen sa lakantite travayer etranze dan pei? E dezyenmman, ki zot panse lo sa polisi, Msye Nakoura? Mon krwar polisi i zistifye, me selman tou desizyon letan ou pran dan lavi i bezwen annan incentives ki atase avek. I bezwen rasyonnel. Ou pa kapab ale pran en desizyon epi parey nou dir, i backfire, plito ou pa ti'n pran, ou konpran? E mon mazinen si gouvernman in asize, in analize, in vwar pour dir, gete, nou pa bezwen sa travayer etranze, annou donn sans travayer Seselwa. Me pour nou donn sans sa travayer Seselwa, fodre nou asire ki sa Seselwa i kapab fer sa louvraz. Napa personn ki pou ale pour al pran en dimoun ki pa kapab fer louvraz pour fer louvraz. Mon mazinen Prezidan dan enn son bann, si mon mazin byen, dan enn son bann diskour ki'n fer, i anvi run gouvernman as a private business. Tou dimoun i annan responsabilite konmsi ou ti pe run ou prop biznes. E mon pa pou run en biznes avek, si mon napa en dimoun ki apropriye pour fer louvraz, akoz definitivman mon pou perdi. So, pour ou kapab get rid of sa bann etranze, fodre nou garanti ki nou Seselwa i konpetan pour li fer louvraz. E letan nou pe dir Seselwa i konpetan, nou pa pe dir en Seselwa ki'n fini ganny 18 an, 20 an, nou pe regard en prosesis kot sa dimoun depi ler i pe al lekol, i pe konmans ganny ase ledikasyon. Akoz laplipar bann dimoun ki ou pe regarde ki pa kapab travay, se bann dimoun ki'n drop out from school depi boner, epi ou war li pri dan lasosyete, pa kapab mouvmante, napa en louvraz, finalman i pran bann desizyon ki afekte son kapasite pour li travay konman endividi. E mwan, mon krwar i byen si nou kapab pous nou Seselwa, tir etranze, mon krwar i byen. Mon krwar ankor i en desizyon ekonomik, akoz en keksoz ki pe sorti, se ki larzan, letan ou pe anploy en etranze, ki mon krwar nou tou nou konnen, ou pe donn li en saler, sa larzan pa neseserman pe antre dan ou lekonomi, pe sorti. Mon krwar enn de bann pei, actually, par egzanp Lenn, sa enn zot stratezi, kot bann dimoun i al aletranze, apre zot anvoy sa larzan back dan zot lekonomi. So, mon krwar in realize pour dir i annan sa problenm. E mon konsern se ki, mon panse depi lontan ti merit ganny adrese, akoz nou ti annan en polisi avan, kot nou ti anmenn zis profesyonnel ki nou ti napa. Me tou dernyerman, en pe letan pase, 3 an, 4 an, 5 an, mon panse, in annan sa polisi kot in ouver ek nenport ki dimoun i kapab antre e travay as long ki nou dir nou pa'n kapab ganny Seselwa kalifye. So sa, mon krwar i en konsern ki nou pe pey konsekans dan sitiasyon kriz. Lot konsern ki annan, se ki si nou donn Seselwa sa abilite pour li travay, oubyen fer sa travay ki etranze i pe fer, nou bezwen pey Seselwa byen. Mon krwar sa en konsern ki nou pe annan, kot nou menm nou perdi bokou nou bann profesyonnel, sa kot nou pa neseserman pe pey zot byen. Letan i al aletranze, i ganny bann kondisyon pli byen ki ti gannyen isi. So sa, mon krwar i en keksoz ki nou bezwen get ladan, e get ladan seryezman. Si ou dir Seselwa premye, nou bezwen reward Seselwa baze lo kalifikasyon, baze lo abilite pour delivre, parey nou ti donn etranze. Apre, lot keksoz konsernan lazenes, mon krwar bokou letan nou pe dir sa, pour dir nou pe perdi nou sa nouvo batch dimoun ki pe vini, nou bann zenerasyon, pa neseserman bann zenerasyon prodiktiv. Zot pa neseserman ganny ankouraze pour devlop en kiltir prodiktiv. I annan kantite rezon akoz lavi nou fer fasil pour zot. Depi P1 ziska S1, S5, i se kestyon monte fasilman, prodwi rezilta oubyen non. E letan pa ariv letan travay, nou pe vwar pour dir pa neseserman delivre sa abilite oubyen sa kapasite ki nou pe demande. So, mon krwar i en kri ki i vo lapenn pour bann lazenes tande pour dir, be gete, zis monte dan lavi san zefor, i pa reel, ou bezwen travay, travay dir, devlop depi lekol, ziska dan travay. So, i en kri pour leve e fer sa ki ou sipoze fer. Byen. E Msye Anacoura, mon tann ou nonm Seselwa, petet napa ase Seselwa konpetan, me selman i annan bann lakonpannyen ki zot rod tou fason pour zot pa anploy Seselwa, zot prefere etranze. Wi, be byen, akoz finalman, what is a business? Ou pe fer en biznes pour ou fer profi. E labour i enn bann eleman ki ou servi, cheap labour, par egzanp. Si mon pou pey ou 10 000 roupi pour fer tel louvraz, mon kapab pey li 5 000 roupi, akfer mon bezwen pey ou 10 000 roupi? Mon pou prefere pey li 5 000 roupi. E en keksoz ki real, se laplipar sa bann etranze ki mwan mon konnen, i bann cheap labourers, bann dimoun ki pe ganny peye en pti gin larzan, kontrerman avek en Seselwa, en Seselwa pa pou le aksepte pour dir pour sa louvraz ki i pe fer, ou pe pey li en pti gin larzan, vwar. Me selman, en keksoz ki pe sorti kler, se kiltir prodiktivite, ki mon krwar in met lanfaz lo la kontinyelman, ki nou'n perdi. Rezon, par egzanp, ki bokou etranze ti pe antre, se ki bann dimoun ti pe dir, Seselwa pa le travay. E la nou dan en sitiasyon kriz, kot lanplwa i pa annan sa kantite. Nou bezwen definitivman donn priyorite nou Seselwa, me lanfaz i reste ki ou bezwen prodiktif, ou bezwen delivre, pa, in dir pa zwe kart de bomaten ziska swar, me si ou ganny peye, si ou dan en konpannyen ki bezwen fer profi, ou ganny target, ou ganny donn en serten lobzektif ou bezwen achieve, akoz sinon, lot keksoz ki pe arive, se ki, as ou annan mwens travay, ou pou annan konpetisyon. Si ou pa kapab delivre, i annan de trwa dimoun ki pe asize, ki pou vini, pou vin delivre. So, mon krwar sa en lot keksoz ki pe arive dan nou lekonomi, as marse lanplwa i konmans vin mwens, demann pour lanplwa i pou vin plis, savedir i pou bezwen sakouy bann dimoun ki pe travay pour prodwi e delivre. E Prezidan osi in koz lo progranm URS, ki pou ganny revize, ki zot panse lo la? Mon'n fer sorti taler tou desizyon ki nou pran, sirtou bann policy decision, bezwen annan serten incentives ki atase avek. Si gouvernman i vwar pour dir URS in ler pour review, pour byennet Seselwa oubyen lekonomi, so be it. Me selman fodre anmenmtan nou fer sir ki nou dakor, parey Prezidan in dir, pour dir nou bezwen, a sa moman, nou bezwen tou dimoun on board. Ou war? E kestyon ki ou pou demande, se ki, eski en dimoun petet ki son stati sosyal pa bon, i pa pe travay, i pa pe ganny en repa pour li manze, eski i kapab get on board pour li fer sa ki nou pe demann li fer? Akoz dan lekonomi, nenport pei, i kapab pei kominis, i kapab kapitalis, tou lekonomi i annan trwa bi prensipal. Enn, efficient, de, fairness, trwa, soutenabilite. Mazorite fwa kot i annan problenm, sa zafer fairness pa pe marse. Fairness savedir distribisyon larises. Ou lekonomi kapab efisyan, e finalman, lekel ki pe fer ou lekonomi efisyan, se sa bann dimoun ki travay pour ou. Si ou pe mal pran ka avek zot, ou pa pe pey zot, i vin problenm, akoz sa trwazyenm eleman ki soutenabilite, i pa efektiv finalman, ou war. E en kantite pei kot i annan, enkli Sesel, 41% lapovrete i annan pour fer avek distribisyon larises, kantmenm nou pa le pronons nou lekor lo la. E dan sa lapros, mon mazinen Prezidan ek son tim in bezwen fer en bon analiz pour fer sir ki dimoun i travay. Apre tou, responsabilite gouvernman pa zis dir en dimoun travay, ou bezwen kree lanplwa pour dimoun travay. E sa dimoun ki pa travay, i bezwen kapab travay. Pa lev en boug obor semen ki'n dormi la aswar, i pa'n manze, i vin fer en interview kot ou, konman ou war li, byensir ou larepons se non, ou war. Mon met li dan konteks. Realite se ki nou annan en sitiasyon, nou annan en kriz ekonomik dan nou lanmen, sa i en realite ki pa pou neseserman sort out son lekor, probableman dan sa lannen ki vini. So, si mon ekout byen, relye prezan avek sa progranm FA4JR ki'n koz lo la, si i arete an Avril, definitivman, realite se ki sa bann biznes ti pe ganny siporte avek larzan ki gouvernman ti pe donnen pour kapab mentenir sa bann travayer. Si sa i ganny tire, pou annan en ripple effect. E sa se ki bokou dimoun pou perdi zot louvraz. Sa bon realite. Akoz biznes ki pa pe fer reveni, i pou bezwen koup son depans, i pou bezwen koup son stratezi, son loperasyon, redwir son loperasyon, se reste vivan, en. E si i pa kapab fer sa, i bezwen deklar fayit. E si i deklar fayit, i pa kapab pey ou, e vedir pou annan bokou dimoun ki pou napa lanplwa. So, mon panse kekfwa i pwen ki met lanfaz lo la, se ki i pa vin en keksoz permanan, kot en dimoun i reste lo sa scheme pour tou son lavi, me ki en peryod letan, me apre i bouze, ki in kapab ganny bann skill pour li al fer lot louvraz. Si dan sa laliny, mon siporte, me si zis disparet, i pou annan en pe konsekans, akoz ou pou annan en pe dimoun ki pou napa louvraz, e byensir, i pa pou kapab ganny en saler, so sa mon pe konsernen lo la, lo sa bout. E zis pour petet konsern en pti pe lo la, si nou pa fer atansyon lo bann desizyon ki nou pran, bann sitiasyon ki nou vwar i arive Lafrik, la mon pe koz lo pwennvi sekirite, depi faction, depi lot, dimoun lo semen tou lazournen, i ava arive dan nou pei. Ou war, akoz letan ou annan problenm lekonomi, parey en lasenn, ou annan vyolans ki atase avek, ou annan tou sort nivo bann eleman antisosyal. E ou annan en problenm, ou annan en gro problenm pour deal avek. E se sa ki mon pe dir. Mon mazinen letan Prezidan ek son tim in pran desizyon, in bezwen fer sir ki parey i pe dir, nou bezwen tou dimoun on board, e savedir tou dimoun i bezwen ganny pran ka avek pour li kapab kontribye. San sa, i pa pou kapab kontribye. Nou pou kit serten dimoun deor, e sa bann dimoun, zot pou annan zot fason fer pour zot kapab sirviv, akoz nou ne pour nou sirviv, nou egziste pour nou sirviv. Ki zot lopinyon lo lanons Prezidan ki progranm FA4JR pe al aboli an Avril? Realite se ki nou bezwen koz fran. Si ti napa progranm an plas, nou ti pou annan nou en katastrof lo nou lanmen. Akoz biznes i la pour en lobzektif, fer profi. Le moman en biznes pa kapab fer profi, se kestyon ki pou sey fer break even. E le moman i pa kapab break even, i fayit. This is the bold reality. E sa lenvestiser i pou sey sov en pe larzan ki reste li. E otomatikman, i pou pous son travayer. Me sa progranm in ede gard bann travayer dan lanplwa, savedir zot in ganny en saler, e si nou fer li an brit, i kapab annan konsekans ki en pe letan pour en pe dimoun pou bezwen rod asistans sosyal. So, mon panse i bezwen en stratezi an plas. Pa keksoz ki ganny fer vitman, brit an bran, akoz pou annan konsekans. Donk, keksoz ki pe arive, se ki, si ou dir ou plan se rekomans etabli biznes touris, e nou konnen pour dir pou pran en pe letan pour tou bann etablisman kapab ranpli avek kriz COVID ki nou annan. So, even bann biznes touris pou ganny afekte. Ki pou arive avek bann travayer, akoz zot osi pou pran bann desizyon, koup loperasyon, koup zot kou, minim pour kapab soutenir zot lekor, avek lespwar ki touris pou antre. So, nou pou annan en kriz lo nou lanmen, si nou pa veye, unless i annan en kantite lanplwa, ki bann dimoun i kapab reshift dan lanplwa vitman. Mwan, mon panse i bezwen ganny fer dousman, me selman avek en stratezi ki nou kapab pran ka avek bann dimoun, akoz sinon konsekans pou grav. Wi. I vre en pe dan menm laliny ki mon koleg in fer sorti, se, par egzanp, ozordi dan Leta Nasyon, mon ti ekspekte Prezidan i vin avek en plan, at least, ki mannyer nou viv dan sa sitiasyon ki nou ladan. E sa eleman ki nou pe koz lo la ti pou en konponan sa plan. E letan nou ti pou ganny enplimante, mon asire ki ti pou enn ki parey mon pe dir, in ganny analize byen e tou bann prekosyon in ganny pran pour ki nou pa pran en desizyon ki anmenn nou pli dan sitiasyon pli bad ki nou ti ete, ou war. Yet at the same time, nou konpran en issue finansyel e ekonomik. Me selman, mon dir ou, menm finansyel e ekonomik, si ou pa balans li byen, ou pou annan reperkisyon. Lot reperkisyon ki ou annan, se ki si dimoun napa louvraz, ou sitiasyon vol, krim, i ogmante. So, nou bezwen mazin tou sa la, dan bann desizyon ki nou pran, i bezwen, mon dir ou, annan en scheme ki nouvo lanplwa i antre pour kapab anpes sa arive. Mazinen, i annan issue moralite tou, fodre nou pran kont, parey i pe dir, akoz bann desizyon ki ase difisil, i ase konplike, sirtou pour en gouvernman ki'n fek vin la, ki nef. I annan en kantite eleman ki fodre nou analize pour nou vwar ki mannyer son, akoz zis parey si ou al kot dokter, dokter i dir ou malad ou leker, me ou pa anvi get ou lungs ki annan en koneksyon direk, then nou dan problenm, ou war. Pa kapab regard zis en bout, kit en lot bout, akoz etan done ki annan en relasyon ant sa de, ek sa de konponan, enn pou afekte lot, ou war. E nou dan en sosyete, i annan plizyer eleman ki fonksyonn parey en sistenm, e si ou regard enn, ou pa regard lot, definitivman ou annan problenm. Prezidan in osi anonse ki serten lakonpannyen paraetatik pe al fermen e lakantite board osi pe al redwir. Petet lekel bann lakonpannyen paraetatik ki zot krwar i devret fermen oubyen merge avek en lot petet pour fer li vin pli efikas? Fransman, mon napa okenn lide lo la. Me selman mon espere dan bann sitiasyon ki nou ladan, nou dan en kriz. Mon mazinen bann konpannyen paraetatik pou bezwen annan serten opsyon pour zot kontinyen fonksyonnen konman en lorganizasyon. Okenn lorganizasyon i ganny kree pour en rezon, pour en purpose, i annan en lobzektif kler. E mon krwar bann desizyon pou ganny pran lo eski ou pe delivre ou rezondet, eski ou pe akonpli ou bann lobzektif. E si ou pa pe akonpli ou bann lobzektif, si i annan en lot lorganizasyon ki pe fer sa ki ou pe fer, nou desizyon bezwen revwar. Akoz la nou dan en sitiasyon ekonomik ase serye, ki nou pe pran larzan Leta, so bezwen annan serten desizyon finansyel ki bezwen ganny pran. So, motiv se finansyel, redwir kou, redwir depans, sa mon krwar en keksoz kle ki pe sorti. Nou pa kapab pronons lo lekor, mon krwar li menm, li dan son analiz, i a bezwen vwar, espesyalman bann servis piblik ki pa neseserman prodiktif an term anmenn reveni. Sa lot keksoz ki ou annan. Ou annan sitiasyon avek ou bezwen bann lenstitisyon ki pe anmenn reveni, ki pe anmenn reveni pour lekonomi, avek bann lenstitisyon ki zis en servis, me sa pe anmenn reveni, me la ou, me still i pran avek ou, i pe sis ou, i pe sis ou larzan, e la ou dan en sitiasyon pour dir, be gete, eski ou pe delivre oubyen non, baze ankor lo program budgeting, mon krwar ki pe ganny fer, e desizyon a ganny pran, eski vreman zot rantab, zot pe delivre sa ki sipoze fer. En pti bout pour azoute lo la. Mon panse, letan Prezidan, sa gouvernman i anvi enplimant sa plan, pou bezwen annan konsiderasyon lo, konsiderasyon leadership, mon mazinen, kote ou pran sa desizyon, ki nivo ou pran sa desizyon. Bon, mazinen, avek nouvo sistenm, pa bokou letan ki'n met an plas PPB. Kot en dimoun i annan son stratezi, en minister i vin avek son stratezi, i ganny son bidze baze lo son bann lobzektif, son bann goal. E alafen lannen, ou bezwen rann kont si ou'n ganny larzan, akoz ou pa'n atenn ou lobzektif. E Prezidan i bezwen fer sir letan nou pran bann desizyon. Mazin byen, Joe Biden, dan son speech inogirasyon, in fer sorti en pwen vreman enportan, quote unquote. In dir, "We should lead not by the power of our example, but by the example," no, Gayo. "Not by the example of our power, but by the power of our example." Sa en nosyon leadership. Ou war? E letan nou pe pran bann desizyon ki afekte bann lorganizasyon paraetatik anba, Prezidan i fer sir ki depi lo nivo minister, nou pe donn legzanp. I annan enn de pei Lafrik ki'n konmans apros sa, Rwanda, mon konnen i annan bann pei. Si lafen lannen ou pa achieve 50% sa ki ou'n met devan gouvernman, ou anmas ou sak, ou al kot ou, as simple as that. E gouvernman dizour i bezwen, parey Prezidan in dir, ki lead by example, nou pa kapab zis koze, koze cheap, parey nou dir, me selman epi nou vwar de pwa, de mezir, en minister ki pa pe perform, i ganny kite an plas, en lot lorganizasyon ki pa pe perform, i ganny. Petet ki zot panse lo sitiasyon Air Seychelles ki Prezidan in dir ki gouvernman pa pe kapab soutenir e ki devret konsantre lo vol domestik e ground handling. Ki zot panse lo la? Sa en issue ki mon krwar i la in fer letan. Ankor, desizyon baze lo sitiasyon ekonomik, kot ou annan lakonpannyen ki sipoze anmenn reveni. Mon krwar ki nou bezwen fer, se get lobzektif Air Seychelles. Air Seychelles, lobzektif ti ganny set up, se garanti ki annan en continuous inflow of tourists pour nou bann etablisman touristik. E en konsern ki mon annan, se ki si demen maten Air Seychelles i fermen, eski nou pou kontinyelman annan sa? Par egzanp, nou pe depan lo bann lezot airline ki li en sel kou i zis dir, mon aret vini, Sesel pa rantab pour mwan, so ou pran en lot sitiasyon. Me selman, konsern ki mon annan kontinyelman avek Air Seychelles, se ki mon panse pour dir nou bezwen revwar model ki nou pe servi. Mon a donn en legzanp. Nou lekonomi i mwens ki 100 000 dimoun. Nou fer airline avek lobzektif anmenn touris kot nou, me nou fer li compete avek bann manman zean, Emirates, e nou menm ki al rode. Nou al rod British Airways, nou anmennen. Nou al rod lezot, sa bann airline, nou anmennen. Nou ouver nou airspace, nou koz lo open airspace policy. E sa li menm, li se basically nou pran en fizi nou menm, nou tap nou lekor nou prop lipye. Nou pe touy, akoz nou bann polisi ki nou annan. Gete, nou annan en pti lekonomi, wi, nou kontinyen about free market, i etabli son lekor li menm, me ou bezwen en konpetisyon ki zis. Konpran? E deza, dan bann fason ki nou'n fer, nou pe touy Air Seychelles nou menm. So, mon panse, la sitiasyon se ki i annan en gro det ki avek li, anmenmtan, i annan en det pour li peye, anmenmtan, i pa pe kapab pey saler son bann staff, so ki fer ki i annan en kriz. Definitivman, Air Seychelles in montre en pe letan pase pour dir son marse domestik, i enn parmi bann marse vreman rantab pour li. E actually, mwan, mon konsernen, bon pe letan, e konman nou, nou pa neseserman envesti dan sa marse. Si en landrwa kot i pe donn ou reveni, ou pe donn li atansyon. Par egzanp, letan ou al online, ou sey rod en tiket pour al Praslin, letan ou al konman Seselwa ti napa, letan ou al etranze ti annan. So, mon ti pe konsernen avek sa. So, la, ou annan issue, ou dir i annan demann, me selman ou pa pe kapab meet demann. So, si sa i bann desizyon ki bezwen ganny pran tanporer, mwan, mon panse ki dan lonterm, nou bezwen revwar bann model. Par egzanp, avek Ethiopian Airways. Mwan, letan mon vwayaze, e letan mon al lo airport Ethiopie, mon ti sezi pour war kantite avyon Ethiopian Airlines. Mon pa war byen lezot avyon. Mon pa konnen ki son polisi, me selman i bezwen en model ki marse kot li. Mon panse kekfwa nou bezwen revwar nou model, kekfwa konmans ganny avek destinasyon, revwar sa polisi free airspace ki nou annan, limit nou bann konpetisyon, e se nou finalman, nou annan en pti popilasyon. Si i annan lobzektif, nou gard sa lobzektif, me selman nou annan en det, nou bezwen adres sa det, apre nou a gete ki pou fer. I vre, mon krwar nou tro pti pour nou compete avek serten bann gro lorganizasyon ki'n la depi lontan, zot in fini stab, zot annan plizyer opsyon. Menm dan bann moman kriz. E nou, nou annan en pti gin resours, nou ankor nef. E i annan en pe letan, gouvernman pe subsidize Air Seychelles, savedir pe run at a loss, e dan biznes letan ou perdi, ou bezwen pran desizyon pour swa revwar, parey pe dir, swa ou ava adopte en lot model. Me ankor, sa ki nou bezwen veye avek sa desizyon, se bann staff finalman, kot i ale, sirtou dan sa moman kriz ki nou ladan. Ebyen, mon a dir mersi Msye Moumou e Msye Anakoura pour aksepte pour partisip dan nou progranm ozordi, pour koz en pti pe lo bann pwen ki Prezidan Ramkalawan in touse dan son mesaz lo Leta Lanasyon. Mersi bokou. Mersi. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.